Speedy Wash Tank EZ. Proyectada para lavar camiones y remolques cisterna y otros vehículos especiales, se encuentra disponible con motor diésel y tracción oleodinámica. Distinta de otros modelos Speedy Wash por las dimensiones de la estructura y por el cepillo de diámetro superior, 1600 milímetros. Este modelo es equipado con nuestro sistema de dirección Easy Drive, un sistema de dirección integral que incluye una rueda motriz central, 4 ruedas directrices, 2 puestos de conducción, de los cuales uno es a petición. La interacción de estos elementos determina el control total de la máquina en ambos sentidos de marcha, la completa estabilidad que dan las 4 ruedas, agilidad y suavidad de los mandos en el vértice del sector.